Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le nyi ma dawˇ, nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ August ha pa 16 nyi shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 23, 24. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Eˇliˇsehˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw tawˆ e leh, Beˍteˍlaˆ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'uiˇ tawˆ la leh, Oˉ k'oˍ nyiˉ ehˍ cawˬ ve chaw-oˬ, choˬ kaˬ lo tawˆ k'ai-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Eˇliˇsehˇ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ hkeu piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yehˬ miˉ tawˍ awˬ ma peuˬ nyiˇ hkeh tawˆ la leh, yaˇ ehˉ oˇ ve 42 g'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ cheꞈ pehˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te. Maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve k'oˆ ve chaw, mawꞈ k'aw tawˇ yaw ve kaꞈ cawˬ ve, awˬ hoꞈ ha te maˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ piˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh k'o, mawꞈ k'aw ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te heuˆ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-o. Yawˆ yan ve k'oˆ ve leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve k'oˆ ve chaw mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ, hpfuhˇ-ehˍ leh naˆ-ehˍ ve mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ hk'e le te peu daꞈ jaˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Ca taw yawˆ yan cawˇ ve chaw maˇ yawˆ yan leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve k'o, G'uiˬsha chi maˇ dawˇ cawˇ law. Awˬ lawn k'o, yawˇ Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tuˬ k'oˆ taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw, mehˆ k'o G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ tuˬ, taˇ heꞈ teˇ hpaˍ maˇ g'a te maˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ g'a luˬ k'ai ve yoˬ. G'a sheˆ k'ai ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 1 te leh 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ lehˬ Kuˇshaˆ chaw yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve pa taw, Moˉseˍ ve awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma hpehꞈ ve Mehˇriˆaꞈ leh Aˍronˍ lehˬ Moˉseˍ htaꞈ deˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi Aˍronˍ leh Mehˇriˆaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Htaꞈ ma pa taw ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ nawˬ hui chi hk'e te k'oˆ haˆ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw piˇ, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo maw piˇ ve hk'e ceh te kaꞈ, Moˉseˍ awˬ ngaˬ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh tawˇ yaw daꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ hk'e le nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. K'oˆ piˇ-a htaˇ, Aˍronˍ leh Mehˇriˆaꞈ chi kawˆ jaˇ. G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Mehˇriˆaꞈ hkiˬ tuꞈ kuiˉ leh, Faˍlaˍ awˬ baˬ lo yuˇ chehˇ kuiˬ awˬ jaˇ lo suhˍ nyi hk'a gaˬ g'a chehˇ maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve yawˇ ve awˬ nyi paˍ Moˉseˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ leh deˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ deˇ maˍ leh, deˇ maˍ ve, beˆ maˍ ve maˇ heˆ leh, deˇ leh maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve pa taw leh, Mehˇriˆaꞈ hkiˬ tuꞈ kuiˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 20, 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ taˆ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ vuiˇ suhˍ lo yawˇ veuꞈ k'aˇ hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ leh k'o nyi te leh, pawehˇ te chehˇ ve yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yawˇ ve awˬ miˇ ma Miˉhkaˍlaˆ chi, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ lonˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh veuꞈ k'aˇ k'ehˆ baˬ, aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ leh pawehˇ te chehˇ ve, pyawˬ jaˇ laˇ nawˬ, ha lehˬ jaˇ laˇ nawˬ, chi hk'e g'a te ve k'oˆ ve naˉ, yaꞈ nyi awˬ co-e k'o le deˇ shaˉ shehˆ te leh k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ chiˇ mvuh ve ceh tiˉ k'oˆ ve, chi pa taw G'uiˬsha lehˬ Miˉhkaˍlaˆ htaꞈ yaˇ paw tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ, chaw meh ma hpehꞈ tcuh piˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ maˇ taˍ uiˍ maˇ yawˆ yan leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ nu teˇ kaꞈ k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 23, 24 yaꞈ sheh g'aw taˍ ve awˬ hk'aw lo Eˇliˇshehˇ awˬ co-e htaˇ yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo tawˆ la, Beˍteˍlaˆ venˇ lo k'ai te ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ chi ngaˬ nyi oˉ k'oˍ naˬ yehˬ nyiˉ ehˍ tcuh suh suh cawˬ ve hkawˇ ve naˉ. Chi pa taw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tawˆ leh oˉ k'oˍ nyiˉ ehˍ ve chaw hui, chaw-oˬ, ngaˬ hui geh tawˆ k'ai, choˬ kaˬ lo tawˆ k'ai k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ g'a henˇ taˍ ve chaw k'o, oˉ k'oˍ nyiˉ ehˍ ve chaw k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyiˉ, Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyiˉ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ ve, k'oˆ ve yoˬ naˉ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ Sunday school g'a henˇ htaˇ chi hk'e te k'oˆ maˍ laˇ. Oˇ hk'e kaꞈ k'oˆ cawˇ ve naˉ tawˇ hkawˇ ceh maˇ shuˍ daꞈ ve le. K'o, G'uiˬsha ve chaw aꞈ chi hk'e maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve pa taw, Eˇliˇshehˇ kaꞈ hkeu piˇ ve teˇ yanˇ, yehˬ miˉ tawˍ awˬ ma peuˬ nyiˇ hkeh tawˆ la leh, yaˇ ehˉ 42 g'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ cheꞈ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ kaˬ k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 17 tehꞈ 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ htaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve Yawˇraˍ ve aˬ maꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Suˇriˆ chaw hui caw hoˆ aꞈ ve pa taw meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve, yaˇ k'aꞈ tiˉ caˇ caꞈ caꞈ hk'a gaˬ gaˬ e ve, Eˇliˇshehˇ chaw gaˬ la htaˇ shawˉ pawˍ naꞈ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, jawˬ meuˇ teˇ paˆ teˇ htehꞈ caꞈ hk'a nyiˇ paˆ teˇ htehꞈ g'a hawˉ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw paˍ teˇ g'aˇ chaw, oˇ ca hpehꞈ la tuˬ mehˆ, G'uiˬsha yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ leh, mawˇ caˍ ti kaꞈ hk'a te shawˉ pawˍ naꞈ k'o hawˉ caˇ ve awˬ hk'ehꞈ ca gaˬ la tuˬ k'oˆ ve pa taw, chi awˬ maˇ shiˍ G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve hk'e hpehꞈ ve, nawˬ g'a mawˬ taˇ tuˬ yoˬ, nawˬ maˇ g'a caˇ taˇ k'oˆ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ chaw chi teˇ g'aˇ chi hk'e hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a yaw maˇ g'a te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve k'oˆ ve chaw, suhˉ jehˬ ve hk'e le yoˬ. Nawˬ chi hk'e te ve, nawˬ oˇ hk'e te ve k'oˆ chaw, suhˉ jehˬ ve hk'e le hpehꞈ ve. Suhˉ jehˬ ve chaw ngaˬ hui suhˉ jehˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, shu ve mehˆ shiˍ hk'aw lo cawˬ ve mehˆ puˉ nawˬ yuˬ baˬ k'oˆ htaˇ, nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve toˉ laꞈ lonˉ htaꞈ yuˬ baˬ k'oˆ ve, shu htaꞈ suhˉ taˇ jehˬ, shu htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ lehˬ, shu hk'oˆ venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon, henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan tuˬ loˍ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ taˍ ve Sawˉluꞈ htaꞈ yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ paˇ neˇ lo tiˇ pehˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ g'a taˍ ve yoˬ. Lawn k'o, Daˍviˆ htaꞈ suh caˍ naˍ caˍ awˬ shaˍ caˇ tuˬ ve hk'e g'aꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw yonˍ taˍ leh, laꞈ teˇ hk'e kaꞈ maˇ te hk'awꞈ piˇ ve, Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve chaw k'o, yawˆ yan ve, ciˍ yanˍ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha ceh ciˍ yanˍ piˇ, te cawˇ kaꞈ G'uiˬsha ceh te piˇ, ngaˬ hui maˇ te tehꞈ k'oˆ ve nyi ma Daˍviˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e yaꞈ nyi kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ ma teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve aꞈ kehˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ngaˬ hui teh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5, 17 awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ hoˉ chaw mawˇ nawˬ hui htaꞈ bon hkawˇ hk'a leh maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ hk'a leh na tuˬ loˍ ve hk'e, yawˇ hui loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh ga piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve nyiˇ pun yawˆ yan tuˬ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw, yawˆ yan tuˬ k'oˆ taˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te k'o, ngaˬ hui awˬ bon maˇ hpehꞈ. Hkeu ve htaꞈ g'a gaˬ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh yawˆ yan piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ yawˆ yawˆ yan yan g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ leh nawˬ daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le g'a tuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan te-oˬ tehꞈ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20, 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ co zuhˬ ha zuhˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le kaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e ve awˬ bon heuˆ gaˇ laˇ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan-oꞈ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ nyi ma sha tcuh, awˬ pa awˬ e loˍ ve hte ga piˇ, awˬ pa awˬ e deˇ ve chaw, awˬ pa awˬ e hkeu ve chaw, awˬ pa awˬ e venˇbaˆ taˍ ve chaw, awˬ pa awˬ e nyi ma maˇ sha tuˬ te piˇ ve chaw hpehꞈ ve ceh ceh nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ pa nawˬ e htaꞈ ha lehˬ piˇ ve, nawˬ pa e htaꞈ mehˆ hpfuhˇ piˇ ve, nawˬ pa e hkawˇ htaꞈ na ve, ngaˬ hui awˬ pa e htaꞈ te piˇ g'a hk'e awˬ bon te piˇ chaw teˇ g'aˇ awˬ co zuhˬ ha zuhˬ ve tiˉ maˇ heˆ ceˇ. Hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yawˆ yawˆ yan yan g'a te tuˬ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ ngaˬ hui maˇ g'a te. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, a shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ htaꞈ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ. A nyi shawˉ k'oˆ ve hk'e naˉ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ ve le. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ taˍ uiˍ yawˆ yan ve hk'e chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha piˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve, deˇ maˇ hpehꞈ, hkanˍ maˇ hpehꞈ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te maˇ hpehꞈ, naˬ taweh te maˇ hpehꞈ, naˬ mvuhˇ naˬ taweh te maˇ hpehꞈ, aꞈ kehˉ leuˉ leh chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui naˬ taweh te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, chaw laꞈ caˉ vawˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi nyi ma g'a zuhˆ leh g'a beuꞈ laˇ-oˬ, shu hkawˇ chehˇ kaꞈ maˇ na ceˇ. Lehˬ chi pa taw, a ciˉ taˇ tiˇ pehˍ laˇ, hkawˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh kaꞈ maˇ na leh tiˇ pehˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi, tiˇ pehˍ paˍ chi kaꞈ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, luˬ suh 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 ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ, hkiˬ tuꞈ keuˉ ve chaw teˇ hpaˍ a ciˉ taˇ te laˇ, hkawˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ maˇ na leh te luˬ piˇ ve k'o, hkiˬ tuꞈ keuˉ k'ai ve law. Maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh chaw yaˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh g'aꞈ k'oꞈ leh naˬ taweh te leh tiˇ pehˍ tuˬ te ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, oˇ hk'e ve kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ bon maˇ g'a leh luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te maˇ hpehꞈ te maˇ na lawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha piˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve co ha, G'uiˬsha ve teꞈ ve co ha piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve lehˬ awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te, awˬ pa e htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te. Taˇ k'aꞈ taˇ te, taˇ k'aꞈ taˇ k'oˆ taˇ yaw, awˬ hoꞈ taˇ heꞈ g'aꞈ taˇ te maˬ, yawˆ yawˆ yan yan cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ leh ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a henˇ ve, g'a na yuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ k'oˆ, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, leuˉ leh chaw yaˇ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan, maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a yaw maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ teh daꞈ ve yawˇ yaˇ daꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ peuˬ ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh ponˬ leuˉ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw caˉ daꞈ k'aw daꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ htaꞈ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˉ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ kuiˬ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha-oˬ, nawˬ naꞈ laˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve, yehˬ k'a awˬ lawn, hpu shi awˬ lawn, yaˇ law duˬ law, kanˉ awˬ lawn, shu ma shu shaꞈ ve peuˬ taˆ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chehˇ ha cawˬ ha ve naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e ve naˬ ve gawˬ ve kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ guiˬ k'uˉ htaꞈ tanˬ leh oˇ awˬ cawˇ pawˆ awˬ hk'aw hk'a gaˬ cawˬ ve a naˬ a gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, chaw yaˇ te maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve, nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Kanˉ g'a te ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o chehˇ kuiˬ piˇ laˇ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve k'o caˇ tuˬ piˇ laˇ. Kanˉ maˇ cawˬ ve chaw k'o kanˉ piˇ laˇ sheˍ. Kanˉ cawˬ ve chaw k'o kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh hk'a dehꞈ te chehˇ htaˇ daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te mehˍ ve kanˉ te pyawˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ ceuˬ le htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve htaꞈ k'ai puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ve hk'aw G'uiˬsha lawˇ chehˇ nyi ma hk'aw bon biˇ tcuh laˇ. Daꞈ kehˬ la tuˬ yawˇ caˇ chehˇ ve nyi ma nuˇ nehˬ hk'aw kuˬ ve, g'awˬ leh ve hk'aw G'uiˬsha lawˇ chehˇ nawˬ pa yawˇ chehˇ taˍ ve, miˬguiˬ lo mvuhˇ naw paw laˇ ve, g'awˬ leh ve hk'aw yawˇ lawˇ chehˇ. G'awˬ leh ve hk'aw G'uiˬsha lawˇ chehˇ ha kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ ve htawˇ, nyi ma shiˍ hk'aw lo la tuˬ yoˬ. G'awˬ leh ve hk'aw lawˇ chehˇ lawˬ. G'awˬ leh ve hk'aw G'uiˬsha lawˇ chehˇ nawˬ pa yawˇ chehˇ taˍ ve, miˬguiˬ lo mvuhˇ naw paw laˇ ve, g'awˬ leh ve hk'aw yawˇ lawˇ chehˇ. G'awˬ leh ve hk'aw G'uiˬsha lawˇ chehˇ miˬguiˬ hk'oˆ kawˆ tuˬ cawˬ G'uiˬsha lawˬ chehˇ nawˬ pa yawˇ chehˇ taˍ ve, miˬguiˬ lo mvuhˇ naw hpawˇ